to ride with me. I gotta let you know that I can't let you go. That's why I'm writing out the song. Without you in my life will honestly be gone. I'ma give you my heart, soul and love. Let you know you're an angel from above. So baby girl, really wanna tell me what's up? Really wanna tell me what's up? What's up? My love for you is real. Relationship I feel. Come find the love and true, baby. Your faces disappear. My love for you is real. Relationship I feel. Come find the love and true, baby. Your faces disappear. Say baby, say for my chala Say baby, say for my chala o itawana o elama. Le mabana bana, le mafutanga e te wila ula taubala uangama. Le mabana bana, e ufi mau e lo ulo to malo uangama. Malo angama, e ufi mau e lo ulo to malo uangama. Malo uangama. To my one and only baby girl. The song's for you. I'm letting you know that I love you and I'm lost without you. Please don't take my heart and break it. I'm giving you my heart. It's 'cause I trust you. And I know you trust me. What more can I say? Is that I'm yours forever. Talofa i si o'u olaga peita se pologa. Anei a le taulau ata mo'omo'oga. I le feagaiga sa sia ma sia o pele. A o lenei ua ou iloaina ua malepelepe. O le pogai o nā mea uma talu aiga. I le itagi a fuaga tapele e leai sona ila. Ae afai foi o ni tagata tagata fatufua. A ia e manatua e leai se niu e falala fua. Talofa i le toa. e pia tagata. Talofa i le toatasi o si o'u olaga. Leai ma se isi e faaluaina le mafutaga. Ae ona ua pau o lou olaga e le tautala. A ua le sa'e o se vaivai mai o ita e fia tagata. A ua le sa'e o se vaivai mai o ita e fia tagata. Ou te toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o le tatou polokalame ma se tautua a le siufofoga o le laumua mai Samoa ia, i le amataga o lenei vaiaso lona aso masani, le aso Gafua lenei, ia ua see le faitauina o aso i lona aso 23 lenei o le masina. Ia, ua tatou tulata foi ina faamaea lenei foi masina latou ia, ia ae tatou ui foi sole, toe lua lava masina uma le tausaga. E aga le mea o le vave, a, tele vave taimi, tele vave le o aso, tele vave foi ma le tele o mau mea e tutupu, ia o mea lelei ma mea le lelei. A, so ia, ae ou te faatalofa foi i le tapuaiga a le tatou atunuu i lenei foi aso, ia, i le, mai le manatu ma le talitonuga ia o le tautua mai Samoa, sa maua se faaiuga o le vaiaso manuia ma le filemu le tatou atunuu, ia aemaise foi ia tulaga i faamalosiga faaleagaga i so o se fatafaitaulaga ma so o se malumalu, ia sa ulufia o le tatou atunuu i tapuaiga i le aso Sapati. Ia, e le mafai lava foi ona tuua le faatalofa ma le faamalo ia i le taputapuai ma le tatalo foi o nai o tatou matua, ia outou tama ma tina matutua, tapuaia faiva e le gata foi o le tautua siufofoga le laumua, ia ae faapena foi i alo ma fanau ia i galuega ma tiute e usuai e le gata o le ao ia ae faapena foi i le po latou ia. Ua agai atu le taimi ia o lenei foi aso Gafua latou ia ina uma le aso. Ioe, o le mea moni. Ia ua lea matau atu lea ua tea le afa i le itula e 1 taimi Samoa. Ia sa taumafai lava i lau inisinia ia a le fale telefoni foi o le Digicel e galulue mai e faaleleia le tatou fesootaiga o i luga o le upega tafailagi pei ona matauina i le amataga faaletonu lava. Ia faafetai o lea ua maea ana galuega talosia ia tumau ai pea ia le tulaga lelei lea o lo o i ai i le taimi nei. O se taimi ona tuu atu lea i le Ofisa o Aoga le faatalanoaga ma le Ofisa Sili ia, o Aoga ia Aeau Peniamina ia, Hazelman, ia, mo le faatalanoaina nisi o mataupu tau i le tulaga lea sa fesiligia ai i le taimi lenei, le vaega foi lele o o faiga sao foi lea o meaai foi lea o taumafa e tali ai le aufaisuega mai aoga aemaise aoga tulaga lua. Ia, e uma lava liliu atu i ai foi lele aumai pea le finagalo o le o le Afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga, ia po o fea o taoto tonu ai lea mataupu, aua o lena e tou te silafia i le faafofoga mai a le tatou atunuu, sa taofia ia le mea lea mai le mai lava le Ofisa o Aoga. Ae i le mafuaaga foi, ona o le tele o faitioga sa tuuina mai e matua, ona ua fai si mafamafa tele. E taua, e i ai le vaega taua e le faapea e faaleaogaina, aua o le mea ua leva, o le mea ua leva, a, sau ai foi outou ia tama ma tina matutua, a o i ai i aoga i ia aso sa fai foi mea faapea. O lou lea talitonuga, ae o le faitioga sa aumai e agai i le Ofisa o Aoga, ua fai la si mafamafa tele, fai si mafamafa mai i nai tausaga ua mavae, e pei ua le gafatia e le toatele, ua le, aua e le tutusa uma aiga, aemaise lava la faitioga na tuuina mai e nai aiga foi e le, e le aoao le faasoa, le faasoa foi lele i le vaiaso. Ia, ae a alu atu saoga, ia pei fai mai ua fai si mamafa. Tuu pea la i i lea, aua o le mea lea, e le gata foi i le pulega o aoga, ia ae o mea ia lea sa faatulaga i se taimi na toe maua mulimuli, o le komiti a le PTA po o le komiti lea a le vaega o matua, le asosi a matua foi lea, le vaega lea o le PTA. Ia, o i ina la lea e sau ai ia nisi o nai naunau lava le tulaga faaleleia, ia ae i ai lava foi ia nai aafiaga, ia e tatau lava foi ona maua se tali mai le Ofisa o le tatou aoga i Malifa. O le tau i Samoa, sa matua timuga le faaiuga o le vaiaso. Timu, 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 o se tulaga lelei manaia mo Samoa. Amata le vaiaso nei, ae la, ioe, anapo toafilemu ia le tau, o mai le aso lenei, ia ua toe aasa ma vevela foi le la, manaia foi ia le tulaga ia o galuega, ia aemaise foi le tulaga o tagamea, o mea na susu i le faaiuga o le vaiaso, mai timuga ma lologa, aua na lologa isi vaega o le tatou atunuu. Matau atu, o lea foi sa i ai le eleele solo i luga i i a foi lea, i le Mafa. Lea sa taofia e laua, ua ona toe faalelei. Fagaloa, tafe malosi foi le vai pei ona masani ai pe a malosi timuga. Nisi vaega sa lolovaia, faasolo agai i Matautu, i nofoaga foi ia e lata i le mea lea o le Togo. Ia, o nai nofoaga maualalalo foi ia, ia lea foi na faatumulia e le suavai foi lea ina ua toe malosi ma faaumiumi timuga. Ae mo tatou, ia lea foi ua toe vaaia nai suavai foi ia ua tafetafe i nai vaitafe foi ia tatou tulaga lelei. Ia tatou te faafetai ma viia le Atua. Se taimi i le vaiaso lea na tea nei sa avatu e tatou tala fou, le valoia lea le vaega o le Ofisa o le Vaai Tau Polofesa o lo o latou gafa ma le vaega o le tau, le ono aafia o le tatou atunuu i le vaitau lenei, no Oketopa, Novema, Tesema, ia ma Ianuari, i le tau lenei o le El Nino, ae pe a faapea e la faaumiumi, matutu le tau, ae palasi loa ma timuga, ia vaai la le manaia o le, e iloa ai i, amuia lava Samoa latou ia, o lo o faamanuia pea i ai le Atua. Amene. Amuia lava Samoa ia, ia o lo o faamanuia i ai le Atua. Ta te ofo ai foi, ia, e felautoaʻi lava, tulou lava le gagana foi lele i luga o upega tafailagi, ia, e pei e fefulituaʻi ai foi lele. Ae a tatou vaai totoa loa, ae taofi la sina taimi ia, taofi la sina taimi puupuu lava ia ia fetauaiga foi lele, ia, ua e le pei o taua i la mea o lo o tatou vaai atu i ai ma le faanoanoa ma le faamomoiloto. Ae ana taofi la mo sina taimi po o sina aso po o se 2 aso, ae mafaufau totoa lelei ma maitau mea ia e tutupu i le siosiomaga o Samoa i faamanuiaga a le Atua ma lana tausiga i ai, le e malutia ai Samoa mai ni faalavelave faalenatura, ia o ni taua ma nisi mea. Oi, se mea manu e maua e tatou le filemu i o tatou loto ma tatou manatunatu e tuu ia ia mea, a ua le o toe mamao foi le afio mai o le Alii latou ia ma nei mea e matau atu i ai. Ui o lea, tatou tatalo pea mo Samoa, ia tumau ai pea le alofa o le Atua ma le faamalumaluga o ona aao laveai i luga o si o tatou atunuu pele. Ia aemaise foi, ia, o lenei vaitau e moni lava i le taugata o le soifuaga. Ua alu atu le i le la i Vaisigano e talaatu le auala laupapa tele fou foi lele i ina i talaatu o le mea sa i Accugraze. Le au taofe la la i ai, pei lava ou te le iloa po o la ua toe ae le atule, le i'a o le atule a, oh sole, le mea sa ou fiafia foi i la aso e fai. Ia, te vaai ai o pei o sa tavoli na sa na sui mai ai la tavoli polo ia ma le tafao foi lele i afiafi i luga o le auala a. Pe a oo ina ai pe 4, 5, 6 atule foi e ai i le tau fulu tavae foi lele, oi sole, ta te faalogo atu, ae ua pei ua sikuea uma le tausaga atoa a. Ta te tosoa mai, ta te maf, ta te vili lava la taofe ma pe 4 kule ia e mau pei o le faalogo i le sei a le malauli foi lele, ae ta te mafaufau i le foliga o le tina o le aiga, oi, talofa e, ua ai lau akule, ua ai, ua tausami lau akule. Talosia o la e taofe lau alii e mafaufau i tina o aiga. Ia, ui o lea, ia, o nai mea taua na ma le mananaia o lo o tupu i le tatou atunuu, a, maua lava le taumafa. A maua la ni ata lupo ta foi e le afiafi, ia pe 3, 4, 5, ae square le afiafi latou ia, a, nai lo le tafao vale ma fai nei mea o Facebook. E aoga tele foi le face, e aoga lava upega tafailagi ma le faatekinolosi. Ia ae itiiti lava se mea e faaaoga tatau ai, a, ia ae ia tatau ona tatou faaeteete. Na o nai motugaafa mo lenei taimi i le Aso Gafua, a se taimi tatou liliu agai i le Ofisa o Aoga, ia e se tatou faatalanoaga ma le Ofisa Sili o le tatou aoga, Ofisa o Aoga. Ae mo le taimi nei, se tatou pese lea tatou sivasiva i lenei aoauli a faasolosolo mafaufauga ai foi, po o le a, po o maua se meaai pe leai foi, ia, mafaufau ia hani. Mafaufau ia hani, ia pei lava lea ua vaemoa faasolo atoa le mea, a, pei ua Kentucky atoa le, fai mai le tala a le isi toeaina a matou avatu nei Kentucky foi na aumai fafo, o le oso o lona tolu. La na mea tau sami, o le Kentucky lea na aumai e si ou toalua na afifi mai, aua e mai foio foi lea, ma seki lava le Kentucky. A ua maua se Kentucky o lenei aoauli o le Aso Gafua, ia faaevaeva lelei. A leai foi, ia mafaufau loa ia hani, iloa ai foi le faatamala o tatou, ia, e leai se Kentucky i le aoauli, a sina pese, sina pese lea e tova ai foi foi e faaatalitali le tatou taliu atu, ia, i le tatou Matagaluega o Aoga. Sauia se i mai moa i le lalele o fialua. Nu'unu'u pele le agaga sa la i lua o lo'u mitamita. E afio ai aiga tua tolo vaa o lo'o faapena fo'i le lagi maina ia muliaga. Nu'unu'u pele o sala i lua fifio mai ai na saasaa se'i aiai uli atu pao vasa ma le aualuma. O ka ua le o lelea i lau siva faasamoa ua maualuga ai lota so isi au faatausala. Ua maualuga ai lota so isi au faatausala. Sa amituana i fo'i susu ai le savaʻina ea o le ala i tafea ma le ulua'i avia. Alosina fo'i ia ma le mulipola aemaise o faatoa fetula'i mai na saasaa. Nu'unu'u pele o sala i lua fifio mai ai na saasaa se'i aiai uli atu pao vasa ma le aualuma. O ka ua le o lelea i lau siva faasamoa ua maualuga ai lota so isi au faatausala. Ua maualuga ai lota so isi au faatausala. Te manatua fo'i aso la sa e mua i malae i le paoa. E tofu lava o le pitonu'u ma le afi e le tise mo aiga. O le malae vaalele le mau fale oloa eseese a e vaai i ai e pei ua e oi Peretania tele. Nu'unu'u pele o sala i lua fifio mai ai na saasaa se'i aiai uli atu pao vasa ma le aualuma. O ka ua le o lelea i. Tiausiva faa-Samoa. Ia a tulaga foi o lenei vaiaso lona amataga ia se'e mo le tulaga o suega fai a fanau, lea foi ua amatalia faamolemole lava. Ia, faafetai Jack mo le fesili. Ia, e muamua lava ona faatalofa atu i le paia a le au tusitala, malo le soifua, tatou aulia lenei taeao fou, le agalelei ma le agaalofa o le Atua. Ia, maua ai le avanoa e tatou te feiloai ai, ia ma se i toe faamalamalama atu foi isi vaega o lo o faapena ona tapena ai le tatou Matagaluega. Ia, i le fesili a lau Susuga Jack, ia sa, o le aso na amata ai ia suega faaletausaga a o tatou aoga tulaga lua, lea ua pasi atu ia ia le polokalame faapena ona faatino, ia e tolu vasega a e masani lava, o le tausaga 4, tausaga 6, ia faapea ia le tausaga 8. O nei suega ia ua leva ona tapena i ai ia le tatou Matagaluega. Ia, o lo o faapena loa ona faatino ai loa ia vaega masani. Ia, o le oo foi la i tapenapenaga e ala atu lea i latou o lo o nafa ma le faatinoina o le galuega i le aufaisuega, ia manatua foi e o faiaoga mai isi aoga o lo o faatinoa ia le tulaga o lo o i ai suega i lea aoga ma lea aoga, ia faapea foi sui o le tatou Matagaluega, o lo o faapena o latou ia o lo o taamilo solo i itumalo taitasi, aua le tufatufaina o tatou pepa suega. Ia, o le aso ananafi na faimalaga atu ai ia sui o tatou Matagaluega, ia, aua ia tatou aoga uma i le motu tele i Salafai. Ia, a o lenei taeao, ia faapena ona faatino foi ai ia pitolaau mo suega i le po nei. Ia, na i ai lava le popolega talu ai ia tulaga foi lea o le luga o aualatetele, ia pei foi le tulaga lea na i ai le solo lea i le Mafa. Ia, lea foi la na tapena ai le tatou Matagaluega, aemaise nai tatou aoga ia Aleipata ma Lotofaga. Ia, pei o le mafuaaga lena lea na vave tapena ia latou ia e faisuega ma latou ia e gafa ma le vaaiga o pepa ia, ui atu i Tiavi ma faasolo atu loa i Falealili, ia, aua foi ia pepa suega a nai fanau i lea itu o le atunuu. Ia, o le naunautaiga a le tatou Matagaluega, e pei ona masani ai, ia oo atu i le amataga o Tesema, ua faapena ona tufutufa ia faaiuga o suega lea na amata nei. Ia o le mea na masani ai le tatou Matagaluega i le mea fou, le naunautaiga ai ia oo i taimi faatino ai ogatogi o aoga taitasi, ia ua faapena foi ona maua iuga o tatou suega. Na i ai la suiga mai lena tausaga, ia e pei ona silafia, tulaga lava o le Koviti ma le vavao o le Malo, ia ma vaega uma lava ia na afaina ai le atunuu, ia pei o le mafuaaga lena lea na tolopo ai ia taimi na maua ai ia iuga suega, lea na faatoa maua nei ia Ianuari i le amataga o le tausaga nei. So o vaega na lea ua faatino, o lenei vaiaso, o le vaiaso lava ia ua faatino ai tatou suega, ia o le naunautaiga ia maea atu le Aso Faraile, ia faapena ona oo uma mai lava tatou pepa suega, ia ona faasolo loa lea le galuega masani, ia aua le a foi le makaina o pepa suega o le fanau. Ia, ae pei ona e laga ia Jack i le tulaga lava lea o lo o tele ai manatu i le mamalu o le atunuu i luga o upega tafailalo. Ia, o le mataupu masani lava lea e tulai lava i tausaga taitasi, i uiga i fafaga i le faatino i totonu o aoga. E ao ona faamalamalama le mataupu lea, ia ona e le o se mataupu fou. E tumau lava le mau a le Matagaluega. O le pitolaau a le Matagaluega, o le Matagaluega e gafa mo le tapenapenaga ma le faapena le faatinoina o suega o le fanau. Ae o le vaega ia e taua ai ia po o se EPT po o le a lava, o le polokalame lena e taatia agai i le Komiti Aoga ia po o le PTA. Ia, ae talitonu foi, e le o i ai se agaga i le Matagaluega faapea mai, a mea e tatau ona fai pe tatau ona taofi, a, ona o le pitolaau lava lea o le Komiti o Aoga, a. E lelei foi ona toe faamalamalama le tulaga lea, ona o so o se aoga lava a le Malo, e i ai lava le pitolaau e faatino e le Matagaluega, ae i ai foi le pitolaau e faatino lava e le nuu, le pulega mamalu o alii ma faipule, o ia ma le komiti o aoga i totonu o lea nuu ma lea nuu. So e oo loa vaega faapea, ia e manino lava le pitolaau a le komiti o aoga i nuu taitasi. Ia, ae le o i ai se agaga i le Matagaluega a mea la faapea mai, e tatau ona faatino ia vaega pe le tatau. Ia ona o le pitolaau lava ia a le Matagaluega, o matou la i gafa, muamua, tapenapenaga o le suega, lua, ua i ai ia le aufaisuega, tolu, ia, o le faafoega o le polokalame, pei la ona i ai le aso. Ae pei o le tulaga la lea, ia, e tatau lava ona faamanino, o le, o le vaega lea i tulaga i le tausiga ma le, ia, o le pitolaau lava lea a le Komiti Aoga. E vaai foi lava ma le faaeteete, ona e i ai isi, e i ai foi isi nuu, e matua faamamafa foi lava e latou, leai o le latou lava lea pitolaau, e leai la se leo a le Matagaluega. A manao lava le nuu ia e tapena lelei le tausiga a le aufaisuega, ia o le finagalo lava lena a le Komiti o le Aoga. Ae le faapea a mea o se talosaga a le Komiti Aoga po o le Matagaluega o Aoga e faatino ia vaega. So, o le o lenei mataupu, e pei ona ou fai atu, e le se mataupu fou, o tausaga uma lava, o lo o i ai lava nisi o matua e oo mai lava latou faasea, ia faapea foi ua oo foi lava i latou tusitusi, ia e le mafai ona matou taofia. Pau lava le matou pitolaau o le toe faamalamalama ia lea vaega. Ia o se tali atu lea i lau fesili, Jack. Faafetai lava lea ua manino le tulaga lea e aupuina i faamalamalama e ese lava pitolaau a le Matagaluega o Aoga, ese le pitolaau a na afioaga ma Komiti taitasi. O le tele o atugaluga e faaali faapea sa i ai le taimi muamua na faasa atu ai e le Matagaluega ona toe fai tulaga faapea. Feila e toe saunoa i le tulaga na pei o i ina lea e faavae mai ai ia finagalo ma faitioga a matua i le mataupu lenei. Faafetai, faafetai. Taua ia le vaega lea na e laga. Na tupu le mea lea, talitonu o le vaitaimi o le 25, 26 a o avea le Afioga ia Matafeo ma taitai o le Matagaluega. Ae o le fonotele la na faia a faiaoga, ia na i ai foi nisi o tamalii ma failauga o Komiti eseese na latou aumai lelei o latou finagalo. Ia o ina la lea na toe fetuunai ai loa la le tula le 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 a foi le manatu o le Matagaluega. Ona sa i ai le va, sao lelei oe Jack, na taofi e le Matagaluega le mea lea. Ae peitai, ua omai nei ia tamalii ma failauga o nisi o nuu ma faasea mai le Matagaluega, o le, o le pitolaau lea a latou. I se a le mea ua sopoia ai e le Matagaluega ia le latou pitolaau, ia o ina la, na toe fetuunai loa polokalame na fai e le tatou Matagaluega, faaauau mai lava i vaitaimi o Matafeo, faaauau foi la ia Afamasaga, ia lea ua ou tulai mai, ia o le manatu lava lea. Ae faamolemole, o le vaai lava ia a le Matagaluega, ia o le faatinoina o le galuega, faafoega o suega a le fanau, ae le faamamafa la le vaega la lea. A o le faitalia lava lena ia o le Komiti Aoga. E oo foi la i aoga Ekalesia, ona e tatau foi ona faamalamalama le vaega lea. I aoga Ekalesia, e tuu lava latou ia i le pulega a le aoga, ia, o lo o i ai foi latou Komiti Faafoe, latou School Board, a o isi foi ia, e i ai foi le pitolaau a le PTA, ia faapea foi talu le taimi tuai, e le tau faamatalaina ia lea vaega. So, o lo o faatino lava le galuega latou ia e pei ona masani ai, ae lelei lava le faamalamalama o le tulaga lava ia o le Matagaluega, e matou lava pitolaau o le faiga o suega, a o nisi itu, ia, o tulaga na e faatino e le Komiti Aoga, ia po o le Komiti Faafoe pei la ona taua aoga Ekalesia, ia o latou la e nafa ma lea vaega. O le a se silasila a le Matagaluega o Aoga lau Afioga i le Ofisa Sili, tulaga lea ona o nisi o aoga ma Komiti ua i ai tulaga foi lele a le faatinoa e matua ua i ai le faaiuga o le a faamuta le avanoa o le tamaitiiti e toe maua ai aoga i lona mea o toe aoga i totonu o le aoga lea. Faafetai Jack. Ia o tulaga foi faapea, e toe fetuunai foi lava le talanoaga a le Matagaluega ma le Komiti Aoga. Ona e fai ma faaeteete foi, ona e pei ona ou fai atu, e manino lava le galulue faapaaga o le tatou Matagaluega ma le pulega mamalu a alii ma faipule o nuu taitasi. O le Komiti Aoga, ia o sui mamalu a le nuu. So e tatau lava la ona tatou fai ma le faaeteete ia le galuega. A faapea ua i ai se tulaga faapea, ia e i ai foi le auala e mafai foi ona toe talanoa ia le tatou Matagaluega ma le pulega mamalu a le Komiti nuu taitasi, ia aua foi lea vaega, ona o le auga o nei mea uma, o le o le aoaoina o alo ma fanau, o le tatou galulue faatasi, aua ia ia le faatinoina, e le gata o le aoaoina o alo ma fanau, aemaise foi la le taimi nei o lo o faatino suega a nai fanau. Faafetai. Ia pe ua manino le tulaga lea ae toe foi lava i le tulaga o suega e faatino i le taimi lea. Po o i ai ni faamoemoega a lau Afioga i le taimi lea le aofai o fanau o lo o sue i le vasega 4, vasega 6 ma le vasega 8 i suega o lo o amata i le taimi lenei? Ia, faamalulu atu Jack, ou te iloa e mafai lava ona ou sue sailia a ou te le i sau tapena ma le mea lena. A e mafai lava ona ou tuu atu ia outou i i before the end of today faamolemole. Ma e toatele lava manatua o aoga uma a le atunuu, aoga a le Malo, aoga Ekalesia, ia ma aoga foi tumaoti o lo o sue i tatou suega nei. Manu tou te le i see ese i le vaga lea sa na tuitui atu i sau matua. Lona uiga a faamanino lau saunoaga e le mafai ona sopo tapulaa le tatou Matagaluega i galuega fai a Komiti o Aoga, PTA ma i latou foi faiva faataotooto e le mafai ona fesopoai ia vaega ia e lua. Faafetai mo le fesili. Ia manatua, e i ai la nai eseesega e tatau ona toe tilotilo totoa i le vaega lea, aemaise la pe a faapea o aoga Ekalesia, ona e manino lava la le, o lo o i lalo o le vaaiga a le Ekalesia, pau le vaega a le pitolaau a le Matagaluega o faufautua, a o aoga lava ia a le Malo, o lo o i la e manino lava le galulue faapaaga o le tatou Matagaluega faapea le Komiti o Aoga o nuu taitasi, o i ina la e fai ai le toe fetuunai i tulaga faapea. Ia, talitonu foi, o le naunautaiga foi a nai Komiti, ia fai mea lelei, aua foi ona o la ua fai suega, ia o nisi foi o faiaoga po o ni matai foi o isi nuu, lea ua omai e faatino le galuega. Ia, ae pei o le agaga la lea, a faapea te ua i ai se se malosiaga o se faamatalaga faapea o se mea, e faapena foi ona avatu se tuualalo a le tatou Matagaluega, ia e tatou te fai, mafai e fai alofa foi i le tulaga o lo o i ai ia se latou, ia, e i ai auala e mafai ai ona fofoia ia faafitauli pe a faapea e ono tulai mai. Aua na ou silia le vaega lea, o le mea lea aua lea e pei o le, e i ai nisi o aoga i nisi o afioaga ua ao seleni foi lea agai matou e faatino ai le tausiga ma, ae le pei foi o le lea aoga fua fanau aoga, ae a oo mai loa i le tulaga lea i suiga lea ua amata loa ona ao ia seleni foi ia matua faatino ai le tausiga o fanau o nai faiaoga tupe. Ia faafetai, ia manatua, e i ai lava ia resitala ia o Komiti taitasi, o e i ai latou lava polokalame e fai, aua le tausiga o le aoga, le malae, o a lava, ia pei o vaega la ia e faatino ai ia vaega faapea, ia pei foi la ua la ua tatou talanoa i nei taimi o suega, ia e faapena lava, e tuu lava a le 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 a foi, le faatuatuaga o le tatou Matagaluega, ia i pulega mamalu, o alii ma faipule o nuu taitasi, aemaise sui a le Komiti, ona e le faapea o ni fanau a isi, o fanau lava a le nuu lea e faatino ai le polokalame lea, ia o gatasi ai. So, pau lava le fautuaga a le Matagaluega e mafai ona ave i i mea faapea, aemaise pe afai o i ai ni saoga seleni mea faapena, ia, ia manino lava, o le seleni mo le a? Ia, pei foi la lea ua pei ua sopoia ona o lea ua i ai foi le fesoasoani lea a le Fono Faavae, ia manino ma nofo malamalama, o le a le mea lea e aumai ai le seleni, o le seleni aua le moaga i le malae, aua le, ia, o manatua, o nei mea uma, e tatau lava ona usitaia, i taiala o lo o faapena ona faataatia i le Fono Faavae, o taiala foi a le tatou Matagaluega, ia a ia manino foi lava ia matua i uiga o le tapenapenaga o lo o i ai i totonu o le Komiti Aoga. Tai toe tasi la fesili lau Afioga Aao, le agai i luma le soifuaga ma le tausaga fou, lea foi e manatu ai toe tupu ai aua lea na saunoa i le taimi ua sola, tupu mai pea i tausaga uma le le vaega lea, se a le totoaga i matua. Le agai i tausaga fou ma le agai i luma le isi fuafuaga lau Afioga i le Faatonu e i se fofo e matuai manino ai saunoaga e avatu i le tatou tala na taofia ai loa le vaega o faatinoina o tausiga ina ia tausi filemu. Ia, faafetai mo le fesili. E pei foi ona ou fai atu, a, na i ai le manatu lena sa i ai i le Matagaluega, e taofi. A, ae peitai, o, o na toe laga mai lava i nuu, a, le mataupu lenei, lea la na mafua ai le toe fetuunai, a, i le tulaga ia. So, o le taumafai e faapaleni uma itu e lua, ona e i ai lava isi, a, o la e, o lo o faasea, ae i ai foi isi, pei ona ou taua, ia, o la, pei o le latou vaai, ia, pitolaau lea matou e tatau ona matou faatinoa. So, e pau lava le mea e mafai lava ona toe faatatalanoa, se i toe, toe lelei lava le toe iloilo lelei po o le a le mea e tatau ona fai. A o le naunautaiga i faamolemole, e ave lava le faamalosi atu, o suega, faatino suega ma fanau. O isi mataupu, ia, e mafai lava ona toe fetuunai i se auala e faapena ona malilie uma ai ia tatou matua. Manu na ua tatou feiloai foi faamolemole, i le galulue faapaaga lea o tatou nuu ma ma tatou Matagaluega. E mafua ona ou laga le mataupu ona na i ai tusitusiga ia na aumai i le vaega le Observer i uiga i le tatou aoga tulaga lua o Faleatiu. Ia, pei ona ou fai atu, na tupu loa le faalavelave, ia, o i tonu lava la le pitolaau la lea o le Komiti, a, o aoga, lea la nei na tulai mai lea o le Komiti e faatino, po o fea le mea e tatau ona faatino ai ia aoaoga o alo ma fanau, a. So lea la lea la ua i ai, o nai aiga lava latou ia, a, o lo o faapena ona faatino o latou aoga i totonu o fale o aiga, ae se i toe fetuunai, a, ia le tatou Malo. Ia ua amata foi ona tapena, o lea ou te iloa na i ai se feiloaiga a le Afioga i le Sui Usufono, i le Afioga i le Minisita ma le Komiti Aoga, ia se i toe saili se auala aua se tapenapenaga, aua se fausiga o se faleaoga fou a le nuu. Pitolaau lava ia le Matagaluega, faafoe ma faatino pea aoaoga a le fanau. A o le itu lea o faleaoga, ia o le pitolaau lena a le Komiti Aoga. Pe foi la na outou silasila i le tulaga lua o Lepea, le tulaga lua o Vaigaga, a, manatua lea ua tala mai i lalo faleaoga. Ia o lea la ua tulai mai loa le pitolaau a le Komiti Aoga faapea le nuu, ia i tulaga o lo o faapena ona faatino ai ia aoaoga o alo ma fanau, a, i le vaega la lea. E mafua ona ou laga le mataupu lea ona pei ona ou fai atu, ia, pei ua mamafa le faamatalaga, a, o le a ea le galuega a le Matagaluega ona o lea ua mu le faleaoga, a, but just for clarity, o le uiga lava lea o le galulue faapaaga a le Matagaluega ia ma le Komiti o Aoga, a, i nuu taitasi. Lau Afioga faamolemole lava i le o le isi atu mataupu faamolemole o fea o i ai le tulaga tapenaga o le le aveeseina o Matagaluega o Taaloga? Le a se tulaga o i ai le taatiaga o tapenaga o le Ia, faafetai Seumanutafa. O le taimi nei, o lo o tele lava le galuega. O le o le faatuatuaga lea ua tuu mai e le Afioga i le Tamaitai Palemia, e matou te galulue faapaaga faatasi ma le Loia Sili faapea foi le Komisi Faigaluega a le Malo. So, e i ai lava nai vaega ia o lo o faapena ona faatalitali ai le Matagaluega e aumai ai nai fautuaga i tulaga ia faatulafono ma taiala e tatau ai ona tapena, ae le i amatalia se Matagaluega fou. Manatua foi, e lua vaega a le Matagaluega, Sports and Recreation, so o lo o i ai lava nai vaega ia e tatau ai. I le tulaga ia o taaloga, o lea ua manino, e mafai foi la ona toe tilotilo i le tulaga ia, but o lo o tapenapena pea, o lo o tapena pea le tatou Matagaluega e fai galue faapaaga. O le taimi nei, ona lea faatoa amata, O lo o vaega uma ia i le administration, o lo o sau pea i lalo o le Matagaluega o Aoga, o lea faatoa amata. But ou te iloa e i ai se taimi, se i maea uma vaega ia o lo o tapena ai le Afioga i le Loia Sili, ia faapea foi tulaga o lo o tapena ai foi le tatou PSC, ia aemaise foi lava le pitolaau a le tatou Matagaluega o lo o fesoasoani i le tapenapenaga a le Matagaluega foi. So mo le taimi nei la, se manatu e le mafai la ona ou toe faamatala isi vaega, se i maea lelei ia vaega uma o lo o faapena ona galulue ai ia vaega ia e tolu. A o lea tau ave lau Afioga le tofia tulaga o le Ofisa Sili aua o lea ua faamalosi ai le faiga Kapeneta i le masina lenei i suiga nei. Ia, faafetai. Ia, o le tulaga lena, matou galue faapaaga ma si vaega ia mo le taimi nei, ma te le o tauesea lava le matou vaega o taaloga. O la e tau lava matou o le best sports lava latou ia o la e lalo lava i le vai, ona o le naunautaiga se i maea uma lava vaega ia o tapena ai, ia ona faapena ona faamanino ma faamaoti, ia faapena foi la ona sailia se vaega e taitaia ia lenei foi Matagaluega fou. Manuia lava mo le tavanoa faamolemole. Sau lava. Manaia lou taatia mai le taatiaga o lenei tausaga faaleaoaoga ua vave atu aoga tausaga lenei faatoa ae ia Fepuari o tausaga fou. Se i faamanino, o le a se fuafuaga lea ua fai ina ia lea ua toe faataatia lelei ai tulaga faapea ua tele o tausaga ia na uma atu e tele ina tuua aoga ua vaiaso lona lua o le a latalata i Kerisimasi. Faafetai. O le tapenaga, pei ona ou faailoa atu foi i le isi foi feiloaiga, tele ia le suiga lea na i ai nei le tausaga 2024. Mafua mai lava ona o le tulaga lea na i ai le tapenapenaga o le taligamalo a le tatou atunuu mo le fonotele lea a le Taupulega, lea la afifio mai ai le Afioga i le Tupu ma le Masiofo. Ia ae manatua foi, o taimi faapenei, ia Oketopa 2024, o lea la faatino ai le fonotaga tele la lea, a o le taimi tonu lava lena o suega. So, o le mafuaaga la lena, o Iulai lava lea na pasia ai le tatou kalena aoga 2024, ia na faailoa foi la i le pule aoga, ua vave ave i tua le tatou kalena, ia tapena mamao tatou faiaoga. A, so, o lea la ua i ai fuafuaga, a, e i ai nai aoga, e o le a faapena ona tuua e le i uma le kuata lenei, e oo atu i le vaiaso lona fitu lona valu, ua tuua ia le fanau aoga, ae le i malolo la faiaoga. A, because officially, ua, ua uma le academic year i le aso 8 o Tesema. A, So it's still a working day mo tatou faiaoga ma ulu aoga a mo le latou faamoemoe lenei a. O tapenapenaga la o lea e fua uma mo le tausaga fou a, e fua uma mo le tausaga fou. Mo se faitaimi, o le suega lenei lea la ua amata a le tatou national mo tulaga lua, e fai le suega i le tausaga lea ia Setema ae le i amata le fono le fonotele lea a le CHOGM. A, o le mafuaaga, o lea na pasia ua umi se taimi ma talanoa le Matagaluega ma ulu aoga ma faiaoga, a, aumai se latou finagalo. Ona e tolu vaiaso lea na tuua ai aoga i le taimi lea a le fonotaga lea. A, ia, o le mau la tele o faiaoga, e sili atu ia latou, na vave amata fai le suega, a, ae le i tuua, ona e faigata le tolu vaiaso e tuua ai tamaiti. Ae toe tapena loa le suega ia pe a tatou alu lava i le kalena masani o Oketopa lava e faatino ai suega ia a tulaga lua. So o i ina la lea na ae ai se manatu o le tatou Matagaluega ia vave faailoa vaega ia ma amata ai loa tapenapenaga o aoga taitasi. O le pule aoga, o le asiasi aoga, o faiaoga, a ia E le, e tatou te vaai totoa foi, ia, o ai na iloa le iloa pe oo atu le, ia, ia le amataga o le tausaga fou, ia ae te i ua faamavae se faiaoga. A, o a la ni fuafuaga a le pule aoga, ua i ai se plan ua faataatia, a, pe a faapea ua i ai la, a, ia o le a faapena ona taunuu lea vaega, ua i ai se isi e mafai ona tulai mai e faatino ia lesona o le fanau. O, o lea la, o le uiga la lena lea na tapena i ai. E tele lava le faatuatuaga o le Matagaluega o le a faapena ona tapena lenei aoga taitasi mo le faamoemoe i le tausaga fou. So, e moni, e i ai aoga ia le la vave tuua, ae e i ai foi mafuaaga. Mo se faitaiga, ia, o le tatou aoga lenei a le Apia Primary, e vave tuua Apia Primary ona e uma tatala e lava le, you know, tapena uma le faleaoga, ona o Apia Primary le isi aoga pei o le aoga o le Pea, o le a tatala e lava le faleaoga e amata loa le fausiga o le faleaoga fou. So again, e tele lava planning o mea faapea, galulue faatasi ai le tatou Matagaluega ma le Komiti Aoga, ia po o fea foi mea o le a faatino ai ia aoga a le fanau, ia ae mai le tausaga fou, a ua manino uma matua, ua iloa e matua mea e ave ai latou fanau mo le amataga o le tausaga fou. E le mafai la ona fetuunai faiaoga ia oo atu i le taimi lea ia Setema ua uma ona kava uma syllabus o le O le mea tonu lava lena Seumanutafa, o le naunautaiga, o le mafuaaga lena lea na ave vave faailoa ai, ona o lea na naunau lava, amata loa le kuata muamua, alu loa, e leai lava nisi mea, lea ua malamalama, lea ua uma ona talanoa, So e leai la nisi toe fono a mea toe faamatala ma toe faamalamalama. Leai, lea ua manino uma lava le tatou Matagaluega. E ae loa aoga ia Fepuali, faatino loa, ona e i ai le faamoemoe lea e muamua vave amata suega a le fanau, aemaise lava tatou aoga ia tulaga lua. Ia e faapena foi la le tatou Kolisi, e tatau lava ona usitaia uma lava vaega ia internal assessments ma faapena, ona E oo atu ia Oketopa, 3 vaiaso ia la tu ai aoga. A, le vaiaso ae le i oo i le faamoemoe, le vaiaso o le faamoemoe o le fonotaga, ia ma le vaiaso ua ua maea le fonotaga. A, e mafua foi ona tapena le vaega lea mo le tou silafia, ona e i ai nisi o ulu aoga ma sui pule, a, a, ma nisi foi o faiaoga e auai i polokalame ia o le CHOGM i tulaga eseese o lo o faapena ona tapena ai le tatou Malo. O uiga e aua le lavea o primary school ma kolisi i le schedule e tatau ona fai suega i Setema. Manatua e tasi lava le kalena, a, e tasi lava le kalena. But manatua, pei ona ou fai atu, ua vave logo atu lava le suiga ona this time next year, ua ua leva ona uma le national fanau lea e amata nei. A, ona o manatua o le o le aso 21 na i le 26 o Oketopa le fonotele lea a le Commonwealth. A, so o le naunautaiga la lea e i ai le tatou Matagaluega, a, ia vave amata. So o la e tilotilo lava o le faaiuga o Setema amataga o Oketopa ua faatino le suega. A na uma suega, tu ua loa laia ma le 3 vaiaso. A, ia aua le taimi lea le fono. Ia, ae faaauau pea lava le kalena ia o kolisi. A, faaauau lava sa tatou suega i taimi masani i o tatou kolisi. A, however, e tele lava le galuega aua ia galuega ia faatausaga, internal assessments. A, ia taumafai ia usitaia e faiaoga ma aoga uma ia ia le tatou kalena lea la a taumafai atu i ai. Tusa la pe uma le fono e faaauau ai tatou. Tusa la pe uma le fono lea e faaauau ai tatou mo le isi tausaga le amata ai ia vaiaso Ia ma e toe fai toe fetuunai foi, a, mafua na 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 i ai le suiga mo le tausaga fou ona o le tatou taliga malo lea la i ai, a. E lelei ona toe faamanino atu foi, o lenei foi vaega, e le o se mea fou foi i le tatou Malo, a. E oo foi i taimi ia na tatou talimalo i taaloga, le Pacific Games, e oo foi lava i le tatou, lea na tatou talimalo i le SIDS. Ia, o mea faapea, e vave logo uma lava aoga ae le i oo le aso o le faamoemoe. So, one year prior, ae le i oo le tausaga i le amata, a ua silafia uma e aoga le kalena ua i ai le suiga. A maea loa le faamoemoe, ia ona toe fetuunai foi laia, aua le tausaga aoga 2025. Le secondary, ia la e faatino lava. O lo o faatino, e le mafai ona toe sui aua o lea ua see le sa o le Matagaluega. So o lea lava lea o le a faatino ai i le vaega lea, ia e faapena ona toe fetuunai i luma lava ia le uiga o tatou silapasi, ia oo foi lava i tatou internal assessment ma vaega faapea. But see, I don't, to be honest, I haven't received a report. But i le initial report lava ia na oo mai ia te au, ia, e tele lava, pei o le mea lea na tatou talanoa ai i le aso, it's basically cleaning. A o se tulaga foi lea faapea ua aafia le faalogo a nai fanau, ia, ou te le i maua se lipoti mai le faamoemoe lea faatino i le amataga ia Setema, lea na faatino ai vaega. Ia na faamoemoe mai ia outou, outou fesili lea na au sausauni e tali tou fesili. E atonu mai atu ia fesili mulimuli, faafetai tele lava lau Afioga faamoemoe o le taimi ma le taliaina foi o talosaga mai tusa pe ma se feiloaiga. Nai musika o lenei aoauli mai Asia The Man, ia, laua le fiso, laua le tolo, ina ua tulai mai le tatou taimi lea ua 26 minute tea i le itula e 2 taimi Samoa. Ia, lea ua e faafofoga mai mo foi ia se faatalatalanoaga a le au tusitala, ia le tatou leitio foi, ia ma le afioga i le Ofisa Sili, ia Faauluuluga foi o le Matagaluega o Aoga ae au. Ia, e se tulaga lelei foi pe a manino ia le tele o mataupu faapenei o lo o. Ia, manatua nai taimi sa ua ala ai foi ona fesiligia e le au tusitala ia le mataupu lava lenei i Fafaga, ona o lea sa taofia muamua na matua faa silasila aloaia foi e le Afioga i le Minisita ia le tulaga lea o le taofia o mea nei o fafaga ona ua fai si mafamafa tele i nisi. Ou te manatu e le o tau uma ai ia aoga uma, ia ma pulega foi vaega o lo o komiti foi o le PTA i aoga, nisi o aoga. Atonu i lou talitonuga atonu e na i ai nai aoga sa o latou fai si na tele mai ai ni faitioga i tulaga ia. Ia, ae o lea ua manino foi au fala i le tulaga pei ona faamanino ia e le Afioga Aeau, ia, i tulaga la ia e tatau foi ona malamalama ai le tatou atunuu. Ia, ne i sa'i foi le isi pito, ia, o lea foi i ai mafuaaga matagofie ma le taua foi i le isi pito, a o le mea sili lava i le au ia lava lagona na o au, ia o le fai o le mea e talafeagai foi lele ma ta, e fai fuafua, fai foi lele ia talafeagai le faatinoina foi o le faamoemoe aua e taua uma lava pito e lua. Ia, i le tulaga foi lele, faapaleni ina ia aua ne i mamafa tele, ia ae e tauleleia foi le taligamalo ma le taliga a le aoga foi ma le komiti, ia le aufaisuega lea e faisuega atu. Ia nai vaega faapena mo lenei taimi, ia aua e fua foi latou ia pe a tatou talanoa loa i le tau o le soifuaga ma le tulaga faapena, ia, se ua le toe taugofie mea i le taimi nei. Sa ou taamilo i nisi o faleoloa foi lele le taulaga i le taimi lenei, tele lava la o faleoloa o tagata Asia nei taeao. Ia, faatusatusa tau o oloa foi lele mai ia ma le tatou faleoloa, ia tulou lava taua foi le igoa o le tatou faleoloa le warehouse a le Bluebird, sa ou asiasi i ai, saili foi nai nisi o faatauga laiti mo le aiga. Sa ou matauina ai le tulaga fai si maoae o tau o mea ua i ai le soifuaga i le taimi lenei e le tio foi. Ia, ae o le mea foi lele tatou te fai o mea tatou talanoa i le tulaga foi lele o le aputiputi ma faaeteete le faaaogaina o ni mea tatou te faatauina i lenei taimi e nai o tatou aiga. Ia faataitaiga la o le auli alu le uila. O auli alu le uila lea i le taimi nei, ia, ou te fai atu lava lau tala e le o toe lelei, e le toe maua lava ia auli na i ai. Auli uila lava latou lea ou te talanoa atu ai, ese mai lou auli, auli malala. Ia, o le matua agagata o ia auli, auli malala. A. Ia, a talanoa loa la i auli alu le uila, ia auli lea na faatau nei, o le auli pito laitiiti lava, e $155 lona tau. Ia, o le tau lena, $155 le tau o le tamai auli laitiiti. Ae fesili la i le tau o le laupapa auli, o le laupapa auli taugofie la, ia o le 115. Ia, e moi foi le tago atu i le ituaiga, le quality o mea nei, e fai o le telogofie lava e le o se mea agagata foi lele. Ae o le mea la lea ou te talanoa atu ai, a le mea o le mama, mama foi ia o ia oloa ma o uamea foi e fao tulou vaeane foi le faafofoga mai a le atunuu foi vae o laulau auli ia. Ia, e gausia gofie lava pe a oo ina le... O le mea la lea na tatou talanoa ai, ia ina ia mafai ona tatou tuuina i tatou mafaufau foi lea, aemaise lava fanau, oka se faatautala, tulou foi nai, e le aafia uma ai nai fanau. A o le toatele o nai a tatou fanau, oka, se faatautala i le faiga o mea soona fai, a lo lena ua uma na faa, na, na auli se ofu, ia na alu lava lea ae ola ai lava le auli, a, soona utu le vai foi lele i totonu. Ia, nai mea faapea, a, a putiputi ma, ma, ma aoao lelei foi a tatou fanau ma i tatou i le faaaogaina, ko le le fai faaeteete, ia umi, ia leaga ane le 115 le po o le 155 lea, ae ua sikuea, ua fia tausaga o faaaoga, ua matua sikuea lenei tupe ua alu ai, ona o le taugata o le soifuaga ma mea o lo o tatou taumafai ai ina ia faalelei ai o tatou aiga i totonu o le lotoifale o tatou aiga. Ia o nai tulaga o mea faapea foi tatou te vaavaai ai, taamilo atu i tulaga o vali, oe, ia, o le lapoa lava o le paste foi lele e sui ai le lanu o le, o le paelo vali lapoa lea e te manao e, ia, o le tele foi lena o le tau, a, a faapea e fa ia ituaiga paste eseese ia e tuu i ai i totonu foi lele e sui ai le lanu, ia maua ai le lanu lea na e pikiina, ia e te vaavaai ai i se mea o le 800 ma ona tupu le paelo foi lea lapoa, a. Ia o le apa vali laitiiti kalone e tasi foi lele, ia 100 ma ona tupu po o le 95, 98, se vaega mea faapena. Ia a vali la e tama sese, oe, e fai o le malo o le vali foi lele i totonu o le apa vali po o le tray foi lele e a sue ae a totoe, fai, malo le pulumu, faamalo ai le pulumu, totoe ma le apa vali le toe sasae ma le vali le toe sasae i totonu o le apa vali foi lele, toe teu lelei tapuni, aua a le tau foi le tapuniina o le tapuni foi lele ua malo atili. Ia, o le maimau foi lena vali. A o le vali, a o le alu la o le vali foi lele ofu sasaa po o le, o leaga uma ofu me, o le isi vali maumau. A, ia a vali, vali faalelei foi lele soona fai, ia, pei o le gagana masani tuusao tulou le gagana, faatautala foi lele na fai. Ia aemaise lava pe a faapea, ae sili lava lota tago ta ita e vali. E ona, e sili lota tago ta ita e vali foi lea. Ia, ta te iloa e ta vali ua o la ta tupe, o le tupe a si o ta aiga lea ta te tago faa, lea na faatau e, na ta tago lava lea vali fuafua ma vali faaaoga faatatau lelei. A faatalofa atu ia Alosina, Ati le mafuta mai i luga o le tatou Ana Maoli, talofa lava nei Ana, ia, malo lava Alex, taitasi le mafuta mai. Faatalofa atu ia te outou i lenei aoauli. Se i tatou see sina tatou musika, ia a o le tau i Samoa o lo o tulaga lelei mea uma lava i le agalelei o le Atua. Se i tatou vavae foi i sina tatou musika lea toe taliu mai mo le faaauauina o le tatou tautua. Silent. Girl, you're always on my mind. I'm singing this song all night long, just for you, you're the one I love. I really hate when I feel this way. Tell you the truth, let me feel this pain through my veins, ups and downs. This relationship, it ain't going down. Come on, let's bounce. oe maʻawe o i ka waka nei loa. Nga amata mai lava mo ka omia o i ai ko kongo le mangava. Le wa ko ulu lo ulu oso mai malo ulu o pea i le luava. Vai fune ma piuki o mea i le aoga a le ai pisa i le aiga. O ai nga ai e fa i kalo ma le fa alifufi ma fesili pea i lo kama. Mama kuma, se walava ia fa uma. Nga pisa a maka mai luma, le ngei wasu egi o le ukuku. Uka, kaufonga, ke ingui mea le lei ma mea o onga. Le ngā le aka ape makanga, le le lava o le kau mafa. Ai o ke whaasa o inga le koea inga i mea ngā ua fula fula. Mama e se lule anga i foma i le sikama ai le whai le vai o si o kama. E ko alua ka ko ingi singi a anga i kuku ka avalefa. Ma le whai a o ngā au le ngei ka ke ngofo i fulu whangura ka ngumela. Ia ma ankola e kike whai ngaluenga i le ofisa o le palemia. E kere kupe i le kanga ai a whai o mongo kanga i lipi o la mase pa ukala. Mama kuma, se walava ia wha uma, wakauleanga e mafaufauga, kaluai le lua pisa mai lu. Uma, kaufonga, i whaima mea e sili o ngā onga, e makanga le kau whai wha o makamaka mai o kangaka. Ai aku sa o e papa e le uange lava makapenga lau ako lava lava. Ke alu so i kua a ole la e au sange fo i ole lava enga. A o mai su e kupe o mapusa ma koe kalu le alofa mama ya oe. O la ukala o musa i koi kiki e mai umai malo u fa moe moe. Ma se so ia e ke alu so e asu vai wa ki ngā karinga i kala whai mai. Wa alu fo i loka mama sanga i pu mea ai e ai pa koe fo i mai ai. Whai mai ke alu so o ma e kuai mai ai le o soloa i le vai. E ki ngā olo ulo koe lo ki ngā inga ai lalau oe o le so ai. Daddy ea, o i ka ngei pei e valea. Whai mai e ke alofa whaapea, ai pe ke ngau i se kako me. Ea, a whai o lea, au ai ke popole pekea. Ka akia mai ka mai ki kolea, se ikilia foi le kala o le ea. O le suafa pepe e ua o whaalongo lea o le a e ngofo ai. Lo mangaku tari kango e ke ke e onga e ai le mea o le a kupu mai. Lea e se pepe e i le makua kala kusi lo lima i mea e whai. Ai hoki ai o lau ka mai kua o le umu kuka e whai ngei ma ai suavai. Mama se walava ia whauma. E whai kaua maua o i unga. A o le ngei lava e kau whaapu. Ula, kau fonga. E amo le whanga au ngei sola. E makanga le vai mai o ira. Wa kau whanga la uvaenga. Ai o mai lo le kala le kamaloa la fo mea ngā i le vasaloloa. O papa wai Samoa mama i Aotearoa a leo ke su e Amerika akoa. Le kākou aiga e le ua ma pisa ngo mo ai ma o le iloa. Ma le mangaku o le asu e au ai so ia ai walava i le kou faasoa. Mama kuma, alolofa ia e faauma. Ka kaumalua kasi makukusa, e folo aku ai makou. Uma, kaufonga, ka kauonga fusia i le alofa. Malua loko lava ia mama, na siku e i le o mea uma. Io e mama, e le se lava lau kala, e sili lava si o ukama, ngai o le kele o le whaiama.